Olete täna siin Võrumaal visiidil, Võrumaal ja Valgamaal, et mis asjus siia kanti sõitnud olete? Tulime selle jaoks, et puidutööstus kutsus, et tutvustada enda sektori, tutvustada seda, mis on neil praegu, kuidas nad elavad, mis on päevakajalist ja millised on ka nende murekohad. Millised murekohad on siia maani välja paistnud? Praegu on rohkem olnud selline ülevaate aeg, et meil on õhtul siis hakkab kella 4 aga ümarlaud, kus siis on need teemad rohkem sisuliselt siis arutelu all, aga eks siin on toodud välja seda, et kui riik otseselt ei piira kuidagi siis puidutööstust nagu otseste regulatsioonide või meetmetega, et siis samas väga palju sellised kaudsed meetmed, mis mõjuvad siis tööstusele raskesti, et need on need, mida nad siis soovivad õhtul meie arutada. Kui tähtis puidutööstus nii Eesti ettevõtlusmaastikul, kui tähtsana ta nagu välja paistab, et on see selline ala, mida valitsuse tasemel peaks kuidagi toetama või tagant lükkama? Absoluutselt, et puidutööstus on üks olulisemaid tööstusvaldkondi üldse, et kui ta annab 5% meie SKP-s, siis ei saa kuidagi alahinnata selle puidutööstuse tähtsust. Et no, ega Eestis neid ressursse väga palju ei ole, mida me saame kasutada, et on siin põlevkivi ja no, puit on kindlasti nagu sama oluline. Need on need meie suured väärtused, mida me peame hoidma, mida me peame toetama ja toetama ka siis riigi tasandilt, et nendel ettevõtetel oleks keskkond selline, kus oleks hea teha siis tööd, anda töökohti ja tuua riigile maksutulu. No milline mulje siin täna Toftanist jäi? Väga hea mulje, et see on kolmas ettevõte ja kui need asju paperi peal vaadata, siis need numbrid jätavad ühe mulje, et nad ei ole nii hoomatavad, aga siit, et kuivõrd suurelt ja vägevalt on asi ette võetud, kuidas nagu panustatakse kohaliku kogukonda, kuidas kui palju inimesi siit kohalike tööd saab, kui palju nad ekspordivad, kuidas nad uusi investeeringuid teevad, et mina olen praegu täiesti vaimustuses. Seda muret ei ole töösturid öelnud, et puidu ekspordiga on nagu natukene probleem, et minister võiks kuskil mõne uksa avada. Ma loodan, et nad paluvad seda mul teha, et aga praegu no, siin esimene firma ütles, et temal ta ekspordib 33 riiki, et need riigid, mis on läbi käinud, kuhu me viime siis oma toodangut kuni Lõuna-Koreani välja, et see on absoluutselt muljet avaldav ja kui mul on võimalus anda oma panus uute turgud avamisel, siis ma olen nagu suure entusiasmi ja hea meelega seda valmis tegema.